Aallakaatitsinerput aallaqqaataaniit misileqqissavarput, tassa teknikkikkut ajortoqaneq pissutigalugu una aallakaatitsineq pilersaarutaaqartumit allaanerusumik ingerlatissavarput. Tassa pilersaarutaaqaraluarpoq peqataasut amerlanerunissaat, attavit atorlugit maani oqallinnermi peqataasut arlaqarnerusussaagaluarput. Internettikkulli attavit allallu artorsarnerat pissutigalugu pilersaarutigisarput malinnagu maani najuuttut kisiisa peqataatillugit oqallinneq manna ingerlatissavarput. Tassa 2029-mi kommunalbestyrelsimut qinersisoqartussanngorpat taamanikkussamut kommunit nutaamik aaqqissuussat tassani taakkunani kommunalbestyrelsini ilaasortassanik qinersiartortoqarnissaa Naalakkersuisut siunniuppaat. Tassa tamanna erserpoq Inatsisartut apeqqarissaarnerat 22. oktober ingerlanneqartoq tassani oqaatigineqartut tamakkuninnga imaqarmata. Tamatuma saniatigut Qeqqata Kommuniani innuttaasut novembarip naajartulernerani, tassa novembarip ulluisa qassiani maajip 26-anni qinersitinneqartussaapput, tassani toqqagassarissallugu Qeqqata Kommunia atuutsiinnassanersoq imaluunniit kommunitoqqat uterfigineqassanersut. Tamanna pillugu oqalliffik manna taamatut immikkut ingerlattussanngorparput. Tassani peqataasussat tassa siullermik avataaniit attaveqaat atorlugit Maniitsumiit aamma Nuummiittunit peqataasoqartussaagaluarpoq. Taakkua peqataanissaat allatut ajornartumik unitsiinnarlugu maani inersuarmi peqataasut, tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Rakel Ingemann, taakkua peqataatillugit oqallinneq manna piffissap sinnera atorlugu ingerlatissavarput. Aallartikkatta siulliullunga peqqutigisara unaavoq: Qeqqata Kommunia massakkut piusoq, taanna illersorteqarpa? Taamatut isaasiorlunga apeqqutigigukku imatut paasillugu Qeqqata Kommuniata piuinnarnissaa illersorlugu arlaannik ilisimasoqarnersoq paasiniarlugu apeqqutiginikuuara. Immaqa Malik siulliullunga apeqqikkukku taassuminnga. Qeqqata Kommunia illersorlugu inisseqqavit imaluunniit illit killiffiit sumiippa? Aap, tassa siusinnerusukkut Qeqqata Kommuniata taamatut iluseqartillugu ingerlaannarnissaa illersortarnikuuara, aamma soorlu assersuutigiinnarlugu 2023-mi Maniitsumi innuttaasut atsiornernik katersiissuteqqaarmata, taava tamatuma kingorna Maniitsumi taakkua qulequttut uparuartuutigisaat pillugit innuttaasunik ataatsimiititsinni Maniitsumi Maniitsormiunut oqariartuutiginikuuara kommunip mikisunnguunissaminngaanniit anginerugutta nukittunerusasugut, taamaammat ataannarutta pitsaanerusoq. Tassa kisianni massakkut isumaga allanngornikuuvoq, tassa isumaqalernikuuvunga avissaarutta pitsaanerusoq siullertut pissutigalugu illoqarfiit borgmesteriutitaqarfiunngitsut qanimut oqartussaaqataanerannik maqaasisaqartut taakkua paasisinnaavakka. Tassa isumaqarpunga illoqarfiit borgmesteriutitaqarfiunngitsut namminneq nunaqqatiminnik ukiut naallugu borgmesterimik nunaqqateqarnerat taakkununnga pineqartunut pingaaruteqartorujussuusoq, assersuutigiinnarlugu ulluni persuarsiornartuni ila inuiattut ullorsiornerni orpiup ikinnerani meeqqat atualeqqaarnerani atuarunnaartitsisarnerni ilaat, taakkunani ukiut naallugu nunaqqatiminnik borgmestereqarunik isumaqarpunga pitsaanerussasoq, taamaammat aap isumaqarpunga qanimut oqartussaaqataaneq eqqarsaatigalugu avissaarutta pitsaanerusoq. Taavalu taassuma saniatigut tassa massakkut illoqarfiit assigiinngitsut akornanni marluk imminnut isaasalerlugu sorsuunneq isumaqarpunga inuiaqatigiinnut taanna peqqinnartuunngitsoq, taamaammat avissaarnissaq pitsaanerusutut isigilernikuuara. Rakel Ingemann, Demokraatiniit, ilissi tassunga qanoq inisseqqavisi? Tassami soorunami soorlu ikioqatigiinneq nukittuunngortitsisarpoq. Taanna aamma assorujussuaq tusarparput Maniitsup nunaqarfiinut angalanitsinni. Nunaqarfiit, Maniitsup nunaqarfiit avissaarusunngivipput, takusinnaagamikku kommunerujussuanngornerup kingorna qanoq aamma namminneq ineriartortinneqarlutik taamatut ingerlanikuunngivillutik. Aamma sutigut tamatta immikkut pikkoriffeqaratta Maniitsorlu Sisimiullu. Kisianni taamaakkaluartoq tassa ila naammaginngittuaannarneq taanna soorunami aamma killeqartariaqarpoq, taama qanoq iliortoqarsinnaava. Ataannassagutta immaqa innoqqortussuseq eqqarsaatigalugu aningaasat agguartarneqarsinnaapput illoqarfinnut nunaqarfinnullu. Massakkut taama ingerlanngilagut, imatut ingerlavugut atorfissaq qanoq pisariaqartitsineq malillugu aningaasalersuisarpugut piffinni assigiinngitsuni. Taamaammat aamma kisitsisit takutippaat ilaatigut Maniitsumi aningaasaq annertunerusoq atorneqartarpoq massakkut. Kisianni tassa namminneq innuttaasut taanna avissaarnissaq suliaralugu aallartereernikuugamikku taannalu orniginartillugu tassa taanna akuerisussaavarput aalajangiineq qanoq innersoq. Piffissaq kingullerpaaq atorlugu Maniitsumi qinigaasut ilaanniit oqaatigineqartarpoq una taamatut taasinnissaq siusippallaartoq. Piffissaq eqqartuiffiusussaq sivisunerusariaqaraluartoq. Ukua soorlu massakkut Malik ukua saqqummiuteqarnerpatit kommunit avinneqassappat, kommunitoqqat pilersinneqarlutik, kommunit taakkua marlunnik pilersinneqaqqittussani aningaasaqarnikkut allaffissornikkullu qanoq inissisimasoqalissanersoq. Immaqa imatut isigineqarsinnaalluni Maniitsormiunut ersisaarutaasoq. Naammappa taakkuinnaat tunngavigalugit kommunimi innuttaasut isummertissallugit? Aap, tassa Inatsisartut suliakkiineratigut Naalakkersuisunut suliakkiutigineqarnikuuvoq, taannalu suliakkiussaq tassa imaqarpoq aningaasatigut allaffissornikkullu kingunerisinnaasaanik qanoq kinguneqassanersoq. Tassalu taanna massakkut saqqummiussarput, aamma kommunalbestyrelsimi taamanikkut isumaqatigiikkatta paasitsiniaasoqassasoq, tassa taanna qulequtaq saqqummiunneqarnissaa isumaqatigiissutigivarput, taava taassuma saniatigut paasissutissat suut allat amigaatigineqarnersut paasissallugit soqutigissagaluarpakka. Soorunami una avissaarnerup aningaasatigut immaqa ajornerusumik kinguneqartussagaluartoq, kisianni pitsaaqutigivaa avissaassagaluarutta ila qanimut oqartussaaqataani taanna innuttaasunit maqaasineqartoq taanna uterteqqinneqassaaq, taannalu pitsaasuuvoq. Isumaqarpungalu aamma erseqqissassallugu pingaaruteqartoq taamatut misigisimaneq Maniitsumiinnaq atuutinngilaaq, kisianni una tamakkerlugu immaqa kommunini amerlanerpaani taanna atuuppoq, assersuutigiinnarlugu nalunngilarput Avannaata Kommunia ukiumi nutaami taasitereernikuuvoq, aamma nalunngilarput Kujataarmiut taamatut misigisimallutik kissaateqartut avissaarnissaminnit. Taamaammat paaserusunnassagaluarpoq kisitsisit saniatigut suut ukua paasissutissat allat amigaatigineqartut. Rakel Ingemann, assersuutigalugu Maniitsumi innuttaasut imatut misigisimasunik, nå, Maniitsup Kommunia pilersinneqaqqissappat amigartooruteqartorujussuulluta ingerlasussaavugut, qununarpoq. Toqqaannarniartigu avissaarusunnata taasissalluta. Uffalu immaqa aaqqissuusseqqinnertigut aningaasaqarneq allatigut aaqqissuuteqqinneqarsinnaasoq ingerlavoq. Tassa taanna apeqqutigiga, naammappa pissutsit massakkut atuuttut massakkullu saqqummiunneqareersut aallaavigiinnarlugit innuttaasut toqqagassinneqarnerat una toqqarsinnaavarsi aningaasatigut inissisimanerlunnerulernissaq imaluunniit qanimut oqartussaaqataani annerusoq. Qulequtat taannaannaatillugu isummertitsiniarneq sutigut illersorfissaqarpa? Uanga ugguara aamma innuttaasut namminneq akisussaaffik tigullugu, soorlu aamma Maniitsumiikkatta taamatut oqartunga. Innuttaasut taanna namminneq anguniarlugu suliassaq aallartinnikuuvaat. Taava innuttaasut aamma iluminni namminneq oqaloqatigiillutik ataatsimiillutik suunuku pitsaaqutaasut, suunukua ajoqutaasut. Aamma kommunalbestyrelsimi soorunalimi ilaasortanik Maniitsumiittoqarpoq peqataasinnaasunik. Aamma ataatsimiititseriartoqaraluarpoq, kisianni aamma tassami paasititsiniaanerni aamma inuit ikittuararsuit aamma aggersimapput. Aammalu assersuutigalugu Maniitsumi paasititsiniagatta aamma annerusumik suli inoqarsinnaagaluarpoq. Taanna nammineq kissaatigereernikuusaa atsiortiterillutillu 23-mili. Taassuma tungaanut, massuma tungaanut aamma assigiinngitsut paasiniarneqarsinnaagaluarput namminnerlu aamma oqaluuseralugit. Taava ila ataatsimiititigutta assigiinngitsut tamakku apeqqutit aamma uagutsinnut sassaalliutigineqarsinnaagaluarput. Malik? Aap, taanna kisitsisit saqqummiunneqartut eqqarsaatigalugit isumaqarpunga ersisaarutaanani kisianni kingunerisinnaasaanik innuttaasunik erseqqissaanerusoq. Tassami uani innuttaasut nalunngittariaqarpaat taasartik qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Uanilu kisitsisinut takutinneqarpoq tassa Maniitsumi aningaasat isertinneqartartut ingerlatsinermi aningaasartuutaanut sanilliullugit qaffasissut, taamaammat qanoq kinguneqarsinnaanera taanna nalunngittariaqarpaat. Kisianni soorunami uagut soqutigisarivarput avissaartoqassagaluarpat sapinngisamik pitsaanerpaamik Sisimiut Maniitsorlu avissaarnissaa taanna sulissutigissallutigu. Assersuutigiinnarlugu taanna uagut oqaatigivarput Sisimiunut Maniitsumillu akikinnerpaallunilu pitsaanerpaassaaq atorfiit innuttaasunit toqqaannartumik sullissiviunngitsut ataatsimoorullugit isumaqatigiissutigisinnaagutsigit, taava taakkua amigartoorutissatut naatsorsuutigineqartut appasinnerusumik inississinnaagaluarpagut. Tassa uagut tamatta soqutigisarivarput akikinnerpaamik taanna avissaarnissaq piviusunngortinnissaa innuttaasut kissaatigippassuk. Taava taassuma sumut killeqartinneqarnissaa immaqa sammilaariarutsigu. Tassani immaqa naalakkersuisoq tassa nunami namminermut naalakkersuisoq oqaloqatigiillatsiarnikuuara imaat aamma taanna tusaqqaalaarsinnaavarput suleqatigiinnermut tunngasut qulequttat eqqartorneqassappata sumut killeqartinneqassanersoq. Ilaatigut allaat immaqa inunnik isumaginninnermut tunngasut toqqaannartorujussuarmik suleqatigiussutigineqarsinnaanissaat periarfissaasinnaasut oqaatigisaa taanna tusaqqaalaariartigu. Isumaginninneq kommunip ingerlatsiviit nammineerluni kivissinnaanngippagu. Kommunerisamut sanilerisamut isumaqatigiissuteqarluni tunniunneqarnissaanut apeqqut aamma taanna peqataasinnaasariaqartoq. Soorunami naalakkersuisut naagaaqqissaarpaat innuttaasut qanoruna sullinneqarnissaminnik pisariaqartitsinerminni ingerlarusuttut. Taamaammat naalakkersuisuni pingaartuuvoq inuiaqatigiit ataatsimoorlutik toqqissisimallutik ingerlanissaannut aqqutissiuussinissarput. Uani pingaartuuvoq eqqaasallugu. Assersuutitut taasara isumaqarpunga aamma puttallartinneqartariaqartoq. Ingerlatsiviit arlaannaalluunniit kivissinnaanngippagu kommunip. Taava qanoruna isilluni sanilerisamut kommunimut isumaqatiginninniarsinnaasava. Tassa taanna apeqqut pingaartuuvoq. Taamatut suleqatigisinnaaneq sutigut tassa nammineerluta Malik illit taakkartueerput periarfissaasinnaasut sumut killeqartinneqartariaqarsorii? Tassa isumaqarpunga ukua innuttaasunik sullissinerit taakkua sumiiffimminninngaanniit toqqaannartumik ingerlanneqartariaqartut, assersuutigiinnarlugu innuttaasoq Maniitsumi imaluunniit Sisimiut saaffiginnikkuni taava nammineq sumiiffigisaminngaanniit sullinneqaruni pitsaanerpaasoq, kisianni ukua innuttaasunik toqqaannartumik sullissiviunngitsut soorlu aningaasaqarnermut tunngasumik suliaqartut, akissarsialerineq, HR, qarasaasialerineq, ila taakkua isumaqarpunga pitsaasuussagaluartut suleqatigiissutigisinnaagutsigu, tassami kommunit kattutsinneqarnerisa siunertarinikuugaluarpaat allaffissornermi aningaasartuutikillisaanissaq. Taamaammat isumaqarpunga kommunit tamattaalluta taanna sutigut aningaasartuutikillisaaneq suleqatigiissutigisinnaagaluarutsigu pitsaasuussagaluartoq. Aamma uani erseqqissassallugu isumaqarpunga pingaartuusoq taanna Naalakkersuisut una nalunaarusiaq suliaritimmassuk tassani oqariartuutigineqarpoq kommunini 18-iusuninngaanniit illoqarfiit tallimat taamaallaat imminut akilersinnaasutut nalunaarutigineqartut. Taamaammat suleqatigiissutigisinnaasagut taakkua suleqatigiissutiginiartigit aningaasartuutit appartinnissaat eqqarsaatigalugu. Rakel Ingemann, ingerlatsivit eqqarsaatigalugit suleqatigiissutigineqarsinnaasut allaat immaqa kommunimut sanilerisamut imissutigineqarsinnaanissaat, illit sumut killeqartikkusuppit tamakku? Tassa taakku ila isumaqatigilluinnarpara aamma eqqartornikuugatsigit, Malip eqqaasai. Ullumikkut taakku aamma ila suleqatigiissutigereeratsigit, ajunngilaq kipiinnarnagit taakkua ingerlatsigit ila. Assigiinngitsutigut immaqa aamma pikkorissarnikkut aamma soorunalimi, taavalu aamma suleqatigiissinnaavugut aammalu soorlu nalunngilarput massakkut initoorujorujussuusoq inunnik isumaginninnermut tunngasoq allaffissornerlu. Arlaatigut taakku immaqa aamma pikkorissarnikkullu paarlaaqatigiittarnikkullu ilaannikkut aamma ila eqqartorneqarsinnaapput tamakkua. Ilisimasaqarfigilluareeramikkit namminneq akornarminni massakkut. Malik, una immaqa ilisarisinnaasagut ukiuni kingullerni isumaginnittoqarfik eqqarsaatigigaanni isumaginninnermut aqutsisoqarfik Nuummiittoq, imaattoq soorlu sulisunik kommunit isumaginninnermut suliaqartuinik arsaartuisutut uparuartorneqartarpoq. Uunga killittoqarsinnaanerluni suliassaqarfik taanna qitiusumik nuunneqaannarluni. Uani isertuussassaanngilaq inunnik isumaginninnerup iluani kommunini nukittorsorneqarnissarput, ullumikkut taamatut tallimaannaagaluarluta pisariaqartikkipput takuneqarsinnaavarput. Tassa ajornartorsiutitta angisuut ilagivaat inunnik isumaginninnerup iluani atorfiit amerlasoorpassuit sullitamut tulluartumik ilinniarsimasuunngitsunik inuttaqarnerat. Taamaammat una kommunini tamattaalluta sukataarutiginikuuarput Socialstyrelsimi atorfippassuit kommunit pisariaqartitaat taakkua kommuninut sianerneqartariaqartut, assersuutigiinnarlugu massakkut nalunngilarput Kommune Kujallermi massakkut atorneqartut, qujanartumillu qinigaaffiup siuliani tassa kommunit naalakkersuisullu tamatta isumaqatiginikuuvugut Socialstyrelsimi atorfiit aalajangersimasut taakkua kommuninut tunniunneqassasut pissutigalugu taakkua atorfiit ilinniarsimasunik inuttaqartut kommunini atorfissaqartikkatsigit. Rakel Ingemann, uunga sammiuk uunga aallartereersimappat soorlu Kommunit ilaannilu oqaatigineqartartutut kommunit arsaartorneqarpata qitiusuminngaanniit atorfilittanik. Ineriartorneq, allanngoriartorneq taanna. Taamatut ingerlatiinnartariaqanngilaq. Soorlu immaqa isumaginninnermi suliassaqarfik kommuniniikkunnaarluni qitiusumiit aqukkusoqqigunikku tiguniarlissuk. Taamatut qanoq isumalisorfigiviuk? Sunaluunniit suliassaq suliaralugu angusaqarfiunerpaarpaajusarpoq nammineq najorlugu isigalugu avataaninngaanniit ungasissuminngaanniit suliarinagu. Taanna isumaqatiginngilara taamatut ingerlasoqassappat, uagut nammineq piffitsinni suliassat nammineerluta uagut nalunnginneruvagut avataaniittuninngaanniit. Taava qulequttat allanut tikeraariarutta aningaasaqarnikkut inissisimanissat. Malik Berthelsen, nammineerlutit taasaqattaarpatit ukua soorlu kommunit ilaat sinneqartoorujussuartut, ilaat tassami inissisimanerluttorujussuusut. Aamma tassuuna tunngatillugu nalimmassaarutaasartut taakkua allatut aaqqissuussivigineqaqqinnissaat aamma nammineerlutit pulaffigaat. Aamma Inatsisartuni taanna eqqumaffigineqarpoq, tassa ukua kommuninngortussat. Tassa Anders Olsen Kommune Kujallermi oqallisissanngortitsinikuusoq Nanortallip kommuniata pilerseqqinneqarnissaanut. Taassuma oqaaserisaat ilagivaat kommunit qanorluunniit mikitigileraluarunik aningaasaqarnikkut ajunngitsumik ingerlasinnaanissaat aaqqissuusseqqinnertigut aqqutissiuunneqartariaqartoq. Qeqqata Kommunia avinneqassappat nammineerlutit oqaatigivat sapinngisamik tassa tamanut oqinnerpaamik pitsaanerpaamillu inissiisoqassappat, aamma taanna eqqarsaatigalugu periaasissaq qanoq eqqarsaatersorfigiviuk? Aap, tassa isumaqarpunga piaartumik taanna nalimmassaarinermut ullumikkut akiliutigineqartartoq piaartumik Naalakkersuisut qiviaqqittariaqaraat, tassami ukiuni kingullerni arlalissuarni nikisinneqarnikuunngilaq. Taamaattumik kommunit amerlanerusunut avinneqassagaluarutta isumaqarpunga taanna nalimmassaarinermut atorneqartartoq assersuutigiinnarlugu Sisimiut Maniitsorlu avissaassagaluarpata ila Sisimiut naatsorsuinertigut takutinneqarpat akileeqataasariaqartoq, isumaqarpunga taamaaliornissatsinnut piumassuseqartariaqartugut. Tassami uagut pingaartipparput Kalaallit Nunaanni immitsinnut ikioqatigiinnissarput, una eqqarsartaaseq uagut ajunngikkutta ajunngilaq allat sussa, ila taamatut eqqarsartaaseqarneq isumaqarpunga inuiaqatigiinni kalaallinut tulluartuunngitsoq, taamaammat nalimmassaarinermut ullumikkut taanna atorneqartoq isumaqarpunga piaartumik allanngortinneqartariaqartoq. Tassami eqqaamassavarput taanna atuutilersinneqarmalli ingammik Sermersuup Kommuniani, tassa ingammik Nuummi, aningaasarsiorneq taamaniminngaanniilli qaffasinnerujussuanngornikuuvoq. Soorlu ukiuni kingullerni tallimani takusinnaavarput Kommuneqarfik Sermersuup suliffeqarfiit akileraarutaanik 800 millioningajaat isertissimavai. Taavalu ukiut kingulliit marluk 500 millionit sinnerlugit sinneqartooruteqarpoq kommunit ilai inuuniapiloortut allaat aningaasaatinngaatit tamakkinngajallugit ingerlatsinermut atortaraat. Taamaammat nunatsinni naligiinnerusumik ingerlasoqarnissaa isumaqarpunga tamatta soqutigisariaqaripput. Taamatut naligiinnerusumik ingerlasoqarnissaa anguniarlugu immaqa. Taamanikkut nalimmassaarutit isumaqatigiinngissutaasarnerat kommune akornanni sakkortuseruttormat KANUKOKA-p atorunnaarsinneqarnerani aamma kinguneqarnikuuvoq. Kommunit akornanni suleqatigiinneq nukittorsarneqassappat una nalimmassaarutit allatut aaqqissuussiffigineqarnissaq aqqutissat ilaat nammineq tikkuarpat. Kisianni illuatungaatigut qununartortaqanngilaq aamma taava kommunit akornanni aamma avissaartuunneq immaqa sakkortuseqqissinnaasoq. Isumaqarpunga kisitsisinit taamak erseqqitsigisumik naligiinnginnerup qanoq angitiginera takuneqarsinnaatillugu, taava tamatta soqutigisariaqaripput Kalaallit Nunaanni innuttaasut kommunillu tamarmik ajornanngippat naammaginartumik atugassaqartinnissaat, taamaammat isumaqarpunga inuiaqatigiit suliffeqarfiutaanik aningaasat pilersinneqarsimasut inuiaqatigiinnut amerlanerusunut iluaqutissanngortinneqarnissaat tamatta soqutigisariaqaripput. Tassami kikkunnit tamanit takuneqarsinnaareersoq Nuumminngaanniit, tassa Naalakkersuisuninngaanniit isumaqarpunga nassuerutigineqartariaqartoq qanorlu iliuuseqarfigalugu. Aakili. Tassa isumaqatigilluinnarpara taanna, aamma taanna kingullermik Sisimiut TV-atigut aallakaatitsinermi apersorneqaratta aamma taanna Maniitsormiut namminneq eqqaavaat ila. Nammineersinnaavugut aamma nalunngilarput kommunit taakku akornanni nalimmassaanermut aningaasanik tunineqartarneq taanna ilisimavaat. Aamma massakkut ila soorlu Mali oqarpoq, aningaasat taamatut massakkut isikkoqarput. Ungasissuq eqqarsaatigisariaqarparput. Massakkut imaassinnaavoq qaqugu mumittut. Ila uagut imaassinnaavoq Sisimiuni ukiut qassit qaangiuppata atorfissaqartitsisugut, immaqa illuatungaani Maniitsoq sinneqartoortalersimasoq. Taanna akisussaaqataaneq isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq nunatsinni taama isorartutigisumi aammalu ilai tikinniarneri taama massakkut ajornartigitillugit ikioqatigiinni taanna nalimmassaaqataanerlu taanna ingerlattuarnissaa kissaatiginarpoq. Taamatut nammaqatigilluni ingerlaqatigiinnissaq qulakkeerniarlugu inatsisitigut arlaatigut immaqa aqqutissiuisoqarnissaa imaluunniit aalajangersaasoqarnissaa pisariaqarsinnaanerluni una eqqarsaatigaanni taamanikkut Nuup Kommunerisaata akuersaarsinnaannginnamiuk imatut aalajangerpoq KANUKOKA-mi ilaasortaanut tunuartinniarlugu. Taassuma kingunerisaanik kommunip taassuma aningaasaqarnikkut tunniussaqartarnera ima sakkortutigivoq KANUKOKA-p piusinnaanera aserortutut oqaat tassami aserorluni. Taamatut peqataajumajunnaarneq sakkugalugu suleqatigiinneq aserorneqarsinnaassappat taamatut oqaatigigaanni. Taanna pinngitsoortinniarlugu qanoq iliortoqartariaqarsorivisi? Aap, tassa isumaqarpunga borgmesterip kommunillu tamatta nunatta qanoq naligiinngitsigisumik ullumikkut atugaqartinneqarnera takullugulu nassuerutigisariaqaripput. Tassa uanga assersuutigiinnarlugu kommunerisanni ukiut kingulliit marluk halv milliardinik overskudersimagaluaruma taavalu nalunagu kommunit ilai ilungersortorujussuit taava soorunami uanga nammineq piumassuseqarfigissavara inuiaqatigiit suliffeqarfiutaanni kommunitsinni aningaasat isertinneqarsimasut allanut pisariaqartitsinerusunut tunniunnissaat taanna isumaqarpunga tamatta soqutigisariaqaripput una taamanikkut assortuussutaasimasoq isumaqarpunga ullumikkut allaanerusumik tamatta paasisaqatigiissutigisinnaagipput. Kisianni piumassuseq piusimanngippat arlaatigut aqutsineq immaqa maleruagassiornikkut aqqutissiuunneqartariaqasissappat pisussaaffinngorlugu qanoq tassami isumaqarpit ullumikkut Nuup Kommuninngortussaq kikkut tamarmik kommunitoqqanut utissagaluarpata. Isumaqarpit ullumikkut imaalersimassasut, ilaana agguarusoqaagut? Kommuneqarfik Sermersuup soorunami sinnerlugu uanga oqaaseqarsinnaanngilanga kisianni isumaqarpunga kommunit akornanni isumaqatigiissinnaanngikkutta taava Naalakkersuisut aalajangertariaqarput nunatsinni naligiinnerusumik inuuneq tamatta soqutigisariaqarput, akiliutigineqartartut qaffanneqartariaqarput soorlu taamanikkut aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq taamatut aalajangersimasoq. Aap. Tassa aningaasaqarnermut tunngasortaat tassunga killikkallariarlugit ikaarsaariartuaarnissaq. 2029 kommunit nutaamik aaqqissuussat atuutilersimassasut siunnerfiuvoq Naalakkersuisunit aamma kommunit maani sulinerani aamma taanna siunnerfigineqarluni. Oqaaseqarfigillatsiarpat ikaarsaarnissamut periaasissat. Ikaarsaarnermi ataatsimiititaliat allallu. Massakkumiit sulineq qanoq ingerlalissava Qeqqata Kommune eqqarsaatigalugu? Aap, tassa soorunami utaqqeqqaassavarput novembarip 26-ani innuttaasut qanoq taasinersut, kissaatigipassullu avissaassasugut taava sapinngisamik qanoq pitsaanerpaamik taanna avissaarnissaa taanna atorfilittagut peqatigalugit soorunami suliaq peqqissaarluta ingerlatissavarput. Kisianni Naalakkersuisunit aamma siunniunneqareerpat kommunit nutaamik aaqqissuussat 2029 qinersiartorfigineqassasut isaasilerlu kommunitoqqat. Taava taassuma tungaanut piareersarneq kommunini aamma piareersaqataasoqartariaqassammat. Isumagisariaqassagassiuk ajunngitsumik avissaartoqassasoq. Aamma naluara taasitsinissaq isumaqalernersoq. Pissutigalugu Naalakkersuisuni siunnerfigineqareermat tassa aaqqissuussineq nutaaq atuutilissaaq. Taava innuttaasut taasinissaat naluara qanoq isumaqartigissanersoq. Kisianni taanna eqqarsaatiginngikkaluarlugu massakkumiit kommunimiit ilissi suliassarsi taava suussava? Isumaqarpunga suli erseqqissumik aalajangerneqarnikuunngitsoq 2029 kingorna kommunit qassiussanersut, Naalakkersuisut isumaqatigiissutiminni taamaallaat allannikuuaat kommunit siunissartik namminneerlutik aalajangissagaat. Taamaammat naluarput 29 kingorna Kommuneqarfik Sermersooq imaluunniit Kommune Qeqertalik avissimassanersut. Kisianni Qeqqata Kommuniani innuttaasut aalajangissappata avissaartariaqartugut, taava taassuma sapinngisamik pitsaanerpaamik qanoq avissaarnissaa uagut soorunami suliarissavarput. Rakel Ingemann, toqqissisimasumik avissaariartuaarnissaq siunnerfigissagaanni suut aamma ilanngullugit eqqumaffiginiartariaqarput? Tassa isumaqarpunga kommunalbestyrelsimi massakkut suleqatigiittorujussuulluta ajunngitsumik. Soorlumi assigiinngitsunik isumaqatiginngiffeqartarpugut. Aammalu taakku soorlu Maliup taakkartugaa ilaa ikioqatigiiffiusinnaasut. Torersumik isumaqarpunga naammassissasoq suliaq. Peqatigeqqissaarlugit aammalu immaqa innuttaasut ornillugit ilaa oqaloqatigisarlugit. oqarneratut soorlu pilersitassaqanngilaq annertoorujussuarnik avissaassagaluarutta Maniitsumi imaluunniit maani tamaasa pigereeratsigit. Isumaqarpunga torersumik naammassisinnaasoq taanna. Malik Berthelsen, taava tassa qanoq periaaseqalissavisi massakkumiit una soorlu takorloorutsigu novembarip naanerani taasitsineq inerneqartoq, innuttaasut amerlanerussuteqartut avissaarnissaq kissaatigaat, tassani apeqqutaavallaarnaviarunanngilaq, isiginiarneqartussaassagunanngilarmi ilaa Maniitsumi, Maniitsup aqutsisoqarfiani amerlanerussuteqartut kissaatigineraat Qeqqata Kommunia piuinnassasoq. Kisianni Sisimiut Kommuniat ilanngullugu naatsorsoraanni amerlanerussuteqartut avissaarnissaq kissaatigalugu. Taava tassani ajugaasussaq tassaassaaq imaattoq, ippassaq kommunalbestyrelsimi ataatsimiikassi aamma taanna qulequtaq iserfigillatsiarneqarpoq, aasimmiaasiit Sisimiuninngaanniit ipitinneqarpoq, Maniitsup aqutsisoqarfiani amerlanerussuteqartut una anguniaraluarpaat, Sisimiuni amerlanerussuteqarnertik atorlugu taanna ipisippaat. Qanoq periaaseqarfigissavat, imatut inissittoqalaassappat, Maniitsup aqutsisoqarfiani amerlanerussuteqartut Qeqqata Kommunia atuinnassasoq kissaatigigaat. Taanna immikkut isiginiarneqassavat, imaluunniit qanoq periaaseqarfigissavat? Aap, tassa, qinersinerit allat assigalugit, inuup ataatsip qinersinera, isumaqarpunga assigiittussaasoq, tassa Sisimiuni qinersiguni imaluunniit Maniitsumi Atammimmiluunniit qinersigaluaruni tamatta isumaqarpunga naligiimmik tamatta pisinnaatitaaffeqartugut. Taamaattumik, sumiikkaluaruttaluunniit qinersinerup inernera tassani innuttaasut aalajangigaat isumaqarpunga taannaasussaasoq aalajangiisuusoq. Raakili. Tassami ila taanna aalajangiissanngippat taava suna isumarissaamiuk taasinissaq. Taasineq taanna tassa aallaaviusussaavoq. Pissanganarpoq qanoq taassoqassanersoq. Massakkut ilai immaqa muminnikuulluni isumaat. Pissanganarpoq qanoq taassoqarumaarnersoq pissutigalugu Sisimiormiut taanna eqqarsaatiginikuunngikkaluarpaat kisianni ilaat taamatut, qanoq Maniitsormiut naammaginnginnerat aallaavigalugu qatsuttoorlugu aamma Sisimiormiut taama inissiinikuugamik. Aap, tassa una oqallitsitsineq aallaqqaataani oqaatigereerikkattut peqataasut amerlanerusussaagaluarput, teknikkikkulli atortorissaarutit pisinnaasaat malinnaasinnaanngimmata peqataasut ikinnerutillugit ingerlatarput, allatut ajornartumik aamma piffissaq pilersaarutaasoq sioqqullugu naammassisariaqassavarput. Qujanarujussuaq Malik Berthelsen, Qeqqata Kommuniani borgmesteri, taavalu Rakel Ingemann, Demokraatit sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Aamma peqataasussaagaluartut tassa sinneri ajuusaarluta qujassavigissavagut peqataasussaagaluarnertik akuerisimagaluarmassuk. Tassa Gideon Lyberth, Karl Lyberth aamma Juliane Enoksen peqataasussaagaluarput taamatut. Aallakaatitsineq una siullerpaamik Taseralimmi, tassa Sisimiuni piorsarsimassutsikkut illorsuarmi Taseralimmi ingerlanneqartoq tamaanga naasussanngorpoq. Neriulluta taamatut aaqqissuusseqqileriarutta atortorissaarutit eqqarsaatigalugit tamakkua massakkut ajutoorutigisagut piareersarsimaffiginerullugit aallakaatitsisinnaajumаарluta aammalu neriulluta una aallakaatitaq tassunga assingusumik malitseqarsinnaajumaartoq. Qujanaq ullumikkut isiginnaarlusilu tusarnaarissi.